Well, welcome everybody to a part of the world where football really matters. There is a healthy tension, great expectation building in the lead-up to kick-off here. A little bit grey overhead, and indeed the forecast is for a drop or two of rain as the day grows older. But regardless of that, there is a lovely backdrop here. The ambience is good, smashing noise from both sets of supporters, and expectations high in both camps. So what a stage for the players to take to here ahead of such an important game. A note about the opposition. Has a goal! And the counter is on. Traore plays it forward. And for a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. And it's Mane. And the finish! And the ball's come out. Has a shot! Well, that is rather wayward. Keita just had too many bodies around him. He would have done remarkably well to score from there. Battles to win it back. Ginter. Well, there's a lot of movement out wide now. Yeah, you can certainly see that. Well, I think it's a move to open the game up more, whether out wide or just getting a runner through the middle now. He's in! Knocks it away. Liverpool were simply a class apart in the corresponding fixture last season. They dismantled their opponents. Shaqiri. Shaqiri! He's delivered all right! And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly. Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example. Great contact, and the keeper had very little chance. Liverpool draw first blood here. Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here. And here's the chance to counter. And they've got it back. Oh, shooting chance! Decent strike, kept it fizzing low. I actually like to see that in shots at goal, when there's a noticeable effort to get over the ball and the shot! They scored! They have pulled themselves right back into it. And it has to be said, an absolute gift. And that has added a whole new complexion to the game. yeah, it's always a dangerous time when you've just scored. You can easily lose focus and then bang, you're pegged back again. Shaqiri. Ginter. Shaqiri. Mane with a shot! Sticks it away! And they've got their lead back. The keeper deserves some sympathy there. He may not have seen that until too late. Liverpool get themselves into the lead. That was good pressing, forced the error to put an end to it before things could get even more threatening. Played back in. Forward it goes. Gets wrestled off the ball. Hoists it forward. Goes down, but nothing given. Now it's Shaqiri. And here's Mane. Over to the left. Robertson drills one in. That's a case of crossing in hope, and unless they provide some more options, it'll be more missed than hit. Grealish. Ginter hits that long. Tried to play it through. The move. Oh, that is asking for trouble. Shaqiri. Shoots! Just brushed off the ball there.
And a header! He's missed, but not by that far. Shaqiri did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again. Plays it out to the flank. Loose ball, who's going to get that? And it's played forward. Out to the left it goes. He gets past his man. It's found its way to him. Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time. So a really good half of football, 3 goals, and just one separating them. It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it? I mean, from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them that the next one will be pretty crucial. So it's going to be interesting to see how the teams come out for the next period. Well, it's still anyone's game, as both sides have shown they have goals in them. As for the next one, should it arrive, that may have a bigger bearing as to who emerges victorious. Liverpool head into the half-time break with a narrow lead, 2 goals to 1. And body! And that's been levered clear.
And it's Thiago. And here's Mane. Chance to shoot. Firmino! Same again, same outcome. This is proving to be a very good spell. The intensity is great, but they've got to make it count. Keita gets it back. Firmino. Mane. He's got away. Oh, real... Tries a shot! Oh, nearly. But nearly is nothing. That's a little unfortunate. He had a lot of people worried then. Liverpool have turned to their bench and we're going to have a substitution. Shaqiri is being withdrawn here, but he's certainly made his mark. Well, has he done enough since his goal? Is the feeling that he's lost his appetite for another? It's difficult to be sure exactly what the thinking is, but his race is certainly run now. And it's Traore. Chance to break. There's the through ball. Well read, he sorted that out. Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was. And here's Traore. Loses his balance and loses the ball. Keita, he's set up one goal so far. Ginter is charging up on the overlap. Goes for goal! Oh, he couldn't get hold of it. Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there? Keita spreads it towards the left. Up to meet it! They've done it! And there's the goal they've been looking for. Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too. That was all very well drilled. So the lead now is 2. Well, that goal should be a big game changer. It's certainly been a big mood changer. Firmino. Son Heung-min. Oh, that's a fine challenge. Bit of an appeal, but nothing doing. Played out to the right. Yeah, that does look a foul. Referee's given a free kick. Header! Ball at his mercy, and somehow he's missed it. It's a good display of fighting spirit for me. Almost nothing left on the clock here. So things getting still worse for the club amid this crisis of confidence. And the shot! And it's there! And the lead is 3! It is surely done! It is a good finish. The odds were against him. Little matter. Oh, this fella's as slippery as an eel the way he freed himself to score. I mean, for that defence, it was a case of, now you've got him, now you don't. Brilliant. Liverpool grab a 3-goal lead. It's just too easy. Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned. I'm not sure they can gather themselves. Son Heung-min, he's gone for it! That's gone a long way up and away. Firmino, and Firmino!
Well, he was never going to miss from there. So much to aim at. Well, it's pretty damning on the part of that defence, Peter, that he was allowed so much time and space. But I think you have to give credit where it's due. And it was a brilliant setup and finish. Liverpool tear their opponents apart once again. They are utterly ruthless. Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way. And it's Firmino. He's through. Room for a shot. Has a hit! No mistake! Well, surely that completes the demolition if it hadn't occurred already. And the referee brings it to a close. Liverpool enjoy their perfect day. For their victims, it is entirely imperfect. Comprehensive winners of a one-sided... Liverpool are amongst one of 4 teams that have been invited to take part in this exclusive tournament, open only to the winners of the major continental club titles. One of the global elites, you would say. The title of the world's #1 club side is, I'm sure, one they would be only... Has a hit! There it is! Listen, scoring early doesn't guarantee you anything, but the first goal is always important, and that's a terrific opening. Speed of thought, efficiency of movement, and certainty of outcome. Yeah, and teamwork was key to that. A beautiful piece of engineering to set him free in the box. Liverpool take the lead, landing the first significant blow in what is certainly a significant contest. Mane gets the better of his man, has a pop! Threatening to run riot. Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway. Things starting to look very comfortable. No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming. That's a poor kick by the keeper, he's just given it straight back.
Nicely measured pass. He's left his man. Now it's Shaqiri. And the shot! Yes! Hot knife through butter. They have done it again. Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too. That was all very well drilled. Liverpool take a 3-goal lead and they are romping out of sight. Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way. Aimed into... Gets up to hit it! Steps it away! And already they're looking to run away with it. Looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway. Liverpool tear their opponents apart once again. They are utterly ruthless. Well, unsurprisingly, Peter, the opposition looked completely stunned. I'm not sure they can gather themselves. Drives it towards the front. Gomez cuts it out. Ginter. And that's a throw-in. And here's Shaqiri. Ginter has come steaming up from the back for this. The ball has crossed the line, and it's a throw. Hoists it forward. Well, that's where he wants it. Gomez. Now it's Shaqiri. And the shot! And it goes! And they're at it again in double quick time. Well, I wasn't expecting them to go this big, Peter, but they have been superb. He's made it 3. Quite a day at the office for him. This is one of the best performances I've seen in a while. He's practically taken on this team single-handedly, and they don't know how to stop him. Liverpool totally rampant here. Plays it over to the other flank. That'll be a throw. In with the challenge. Looks a foul. Yep, referee's given it. Loose ball, who's going to get that? Keita. Shaqiri. Robertson, Jordan Henderson, Shaqiri, and it's Ginter. Robertson, Mane. Half-time in the semi-final. Oh, that flew by. It was breathless stuff. It's been one-way traffic here after the first 45 minutes. A relentless barrage that looks set to continue. Yeah, I think the first half performance that showed attack being the best form of defence. If they're in the face of the opposition that much, then there's little they can do in return, and I'm not sure how long
they can keep the intensity and the tempo up, but it's certainly paid off so far. Liverpool have been nothing short of awesome in the first 45 minutes. A truly memorable performance on all counts. And it has to be said, this match is well and truly already won. The start of another 45 minutes. Gomez does well there, alert. And here's Mane. He's got the ball, hits one! Mane. And here's Shaqiri, goes for goal! The sixth. Well, Peter, I would say it was worth a try. Goalkeeper's ball. That's clear cut. It's a free kick. Well, what goes through a player's head at times like that is a mystery to me. And it's played forward. Gets away from his opponents. Shaqiri. He's had a go! He scores! He's picked him out. Mane. He's gone for it! Oh, impressive strike. Mane really drove at the heart of that defence. Incisive, quick, but not clinical. Has a hit! He's kept it out. That's a great save. Quick thinking and quick control, Peter. That creates a little more working space. Origi! And that's past the post. Yeah, they got away with it, but that was a defensive letdown to see him march through like that. He's made sure that that won't get through. I think that's offside. Yes, it is. Well, it's a safety in numbers approach to defending here. Yeah, but dropping deep can bring more trouble. Yeah? Well, shots from distance and space in wider positions, besides the obvious issue of inviting most of your opposition high up the pitch. That will annoy the manager. They're making themselves too predictable here. Over to the left. Lovely bit of skill there. No way through there. Now a chance to break. Surely. Chance! Well, just another one to add to what has already been an incredible haul. It's part of the game, Peter. It has to get ruthless. Sympathy just doesn't play a part. Forward it goes. Ball through needs to be good here. Now it's Shaqiri. Plays it back. Goes for goal! They did it! And
And again, they pile on the misery. Listen, when you're on an invitation to improve your goal difference, why ease off? He snuffles his third, and that earns him the match ball. Oh, this has been an immense contribution for one player. He's been just about unplayable. The irresistible force today. There's going to be another change here. Well, he's worked so hard for his side, as you would expect, but you couldn't help notice that he was starting to labour a bit, so it's no surprise. Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here. His big chance! In for the follow-up! Well, surely that completes the demolition if it hadn't occurred already. Well, I think we've gone past humiliation now. This could be doing some real psychological damage. 4 in the game. He is the man. Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned. I'm not sure they can gather themselves. Striding forward, facing goal. Up to meet it! Oh, denied at the last. All he'd be thinking is, please, ground, swallow me up. Now Shook has a pop! They score! And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly. Now that's what I call finishing, right in the corner. He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up. That's a cracking goal. The changes then in quick succession. Yeah, it's pretty obvious as to who was going to be taken off. His energy levels began to sag, and he was never going to last until the final whistle. They're still trying to make a game of this. Receives it in a good position. Tries to get it forward quickly. Just brushed off the ball there. And here's Shaqiri. Shaqiri. Has he found his man? Oh, well intercepted, really alert to the danger. Van Dijk gets it back. Mane spreads it towards the left. Chills one in. Here's a corner. Hoists it forward. And that will be the final act. Liverpool are the winners in a one-sided semi-final. What are your thoughts on today's game then, Jim?อะไรฮะเนาะตอนแรกนึกว่าฝรั่งมาพิมพ์ด่าอะไรนะฮะไม่เป็นไรครับน้องไม่เป็นไรผมมีเรียนเยอะเข้าใจครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเท่าไหร่ที่ผมเล่นไปก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆเป็นปกติครับขอบคุณน้องมากๆที่ยังแบบติดตามและโหยหา ยังจะแวะเวียนมาทักทายอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณแล้วมันก็ไม่ค่อยมีคนนั่นแหละผมก็เล่นไปเรื่อยๆไลฟ์ไปเรื่อยๆอยากที่วันนี้จริงๆก็จะเล่น Fortnite อ่ะแต่ก็เดี๋ยวรอกลางคืนเลยทีเดียวดีกว่าเพราะว่าถ้าไปเล่นตอนนี้เดี๋ยวมันจบเร็วเดี๋ยวผมจะเลิกเร็ว
เล่นได้ไม่นานพอดีผมไม่รู้จะทำอะไรครับช่วงระหว่าง6 โมงถึง 2 ทุ่มมันว่างๆโล่งๆแล้วก็คือปกติถ้าเกิดผมไม่รอไอ้เควสของ Fortnite ผมก็คงเข้าไปเล่นเลยอ่ะพอดีมีแบบต้องรอเควสมันมาตอน 2 ทุ่มครับไม่งั้นถ้าเล่นก่อนเวลาเนี่ยผมจะขี้เกียจเหมือนมันเล่นได้2 ชั่วโมงก็เบื่อแล้วพอ 2 ทุ่มเควสมาก็ไม่อยากทำแล้วอะไรแบบนี้ก็นั่งเล่นวินนิ่งไปแต่ตอนแรกก็ว่าจะไม่เปิดไลฟ์นะเพราะว่าดู YouTube อยู่คือฟังข่าวอยู่ครับฟังข่าวนี่แหละก็ดูโหนกระแสนั่นแหละ ไม่มีอะไรครับดูโหนกระแสพอดีผมก็ไม่ได้ดูทุกวันไงโหนกระแสผมก็ทิ้งแบบรอให้มันผ่านไปหลายๆวันแล้วค่อยมากดดูทีเดียวครับทีนี้พอเวลาดูเนี่ยมันก็เปิดเล่นเกมอะไรไปด้วยเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยปกติแล้วจะเล่นเกมแบบที่ไม่ต้องใช้สมองมากนักแบบเพลินๆแบบหูยังฟังได้อะไรแบบนี้ น้องเป็นไงบ้างผมถามน้องบ้างดีกว่าชีวิตน้องเดี๋ยวจะหาว่าแบบเข้ามาแล้วพูดแต่เรื่องของตัวเองครับแล้วน้องต้องถามน้องด้วยว่าเป็นไงฮะเป็นเรียนเยอะอะไรเป็นไงบ้างไปโรงเรียนแล้วนี่ใช่ปะโรงเรียนเขาเปิดไอ้ระบบการเรียนการสอนที่บ้านก็ยังไงก็ไม่รู้มีอีกวะมาโทมิยาสุโอบักก็เบื่อจะทำอะไรครับรอให้ Fortnite มันหมดซีซั่นนี้ก่อนผมก็ว่าจะเหมือนกับอยากจะไปเล่นApex Legends แล้วแต่ว่าถามว่าทำไมช่วงนี้ถึงไม่เล่นเลยก็ได้ใช่ไหมมันพอดีในเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเซฟก่อนพอดีใน Fortnite มันยังมีเลเวลที่ต้องเก็บครับมันเหมือนกับมันก็ยังทิ้งไปไม่ได้คืออยากจะให้มันจบซีซั่นของ Fortnite ก่อนอันนี้คือเหตุผลแล้วเดี๋ยวค่อยไปเล่นยาวๆอะไรอย่างเงี้ย Apex Legends ก็รอศุกร์หน้าหลังศุกร์หน้า Fortnite มันเปลี่ยนซีซั่นแล้วผมก็จะเปลี่ยนอะไรนะผมจะดูพี่ไปจนกว่าพี่จะปิดช่อง อยู่หอพักในโรงเรียนนะครับดีเนาะระวังหน่อยพอมันมีอิสระแล้วชีวิตจะเละเทะครับไอ้นี่ต้องระวังจริงๆนะผมก็นั่นแหละก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทิ้งช่องอยู่แล้วเร็วๆนี้แหละฮะคงไม่ได้อยู่อย่างนี้ตลอดไปครับก็กำลังคิดว่าเดี๋ยวมันก็ใกล้จะต้องทิ้งช่องไปแล้วผมก็เล่นอะไรแบบเล่นเหี้ยอะไรก็ได้ไม่มันยังไงมันก็เละอยู่แล้วนั่งเล่นแม่งไปเถอะเปิดแม่งไปเถอะไลฟ์แบบนะผมปิดแท็บเล็ตแป๊บนึงหน้าคุณหนุ่มกัญชัยยังรออยู่ก็เลยแบบไม่สนใจแล้วมันเพราะว่ามันไม่ประสบความสำเร็จแล้วผมก็ยอมรับความเป็นจริงตรงนี้แล้วก็เดินก้าวต่อไปมองหาสิ่งใหม่ๆหรือถ้าคิดคอนเทนต์อย่างอื่นได้ก็คงจะทำนะฮะกับ YouTube ต่อไปแหละจริงๆ YouTube มันก็คือโอกาสนะครับมันคือช่องทางมันคือโอกาสแต่ว่าเราเพียงแต่เราทำแล้วมันไม่เปี้ยงป้างเหมือนคนอื่นเขานะไอเกมมันอาจจะคนทำเยอะแล้วก็ดูไปผู้หญิงก็ได้เปรียบเนาะผู้หญิงแม่งทำเหี้ยอะไรมันก็คนก็เข้าไปดูเล่นเกมก็กากไม่มีหาอะไรเล่นฝีมือไม่มีครับได้แต่แบบความน่ารักเอามาโชว์นมโชว์อะไรก็คนก็เข้าไปละพวกเหล่าชายหื่นชายชะกันแล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเรียบร้อยเป็นไอที่เป็นตัวการ์ตูนเอาการ์ตูนตัวการ์ตูนขึ้นหน้าแทนตัวเองผมไม่รู้มันเรียกอะไรครับที่มันจะอะไรนะเน็ตไอดอลเจไอดอลทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นตัวการ์ตูนเป็นตัวอนิเมะขึ้นมาแทนแล้วก็มานั่งเล่นเกมโชว์ผมก็ไปดูหลายๆช่องนะแบบนี้คืออันนี้พอเข้าใจอยู่เขาแบบก็คิดอยู่ว่าทำไมมึงก็ไม่เปิดเผยหน้าไปเลยวะเพราะปกติผมดูธรรมเนียมฝรั่งเขาก็เปิดเผยหน้าใช่ไหมแต่ก็จะมีประเภทแบบโอเคแหละตัวเองอาจจะไม่ได้ดูสวยดูน่ารักแต่ว่าเสียงน่ารักใช่ไหมเสียงสวย
เสียงแบบเป็นนักพากย์ตัวการ์ตูนได้อะไรอย่างเงี้ยก็อะไรแบบนั้นแต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับคุณอยู่กับความฝันน่ะทำไมคุณไม่โชว์หน้าไปเลยคุณก็จะได้อยู่กับความจริงนะเอาตัวตนขาย คุณพยายามทำตัวเหมือนว่าเป็นนักพากย์ตัวการ์ตูนสร้างตัวละครตัวหนึ่งขึ้นมาเรียกอะไรไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้แล้วแต่มันก็มีแบบคนที่ทำแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จอยู่ก็มีฝรั่งเห็นตัวการ์ตูนบางตัวก็โด่งดัง VTube ใช่ไหม VTuber อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะแต่ผมก็ไม่ได้อะไรไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่VTuber Mohamed Salah drives it full. Tries a shot. ยอดบอลกากผมขอชื่อ Facebook พี่เรียนสายอาชีพรอตอนนี้เลยเหรอต้องพิมพ์เหรอ Facebook ผมไม่ได้มีอะไรเลยนะผมไม่เคยอัปเดตอะไรครับแล้วก็คือปกติผมจะเวลาใช้ Facebook อ่ะผมไม่ได้อัปเดตอะไรเลยไม่ได้แตะไม่ได้อะไรเหมือนเป็น Facebook ล้างนะครับไปตามหรือดูของผมไปมันก็ไม่มีอะไรอัปเดตครับไม่มีเชี่ยอะไรเลยมันเหมือนกับคนแทบไม่ได้เล่นอ่ะมันเป็นปีไม่ได้โพสอะไรเลยครับส่วนมากแล้วผมใช้ Facebook ในทางแบบติดตามข่าวสารครับผมจะเกาะนะครับว่าทุกวันจะต้องคอยเช็คไอ้เกมเพจเกมถูกบอกด้วยแค่นั้นเองเข้าไปเช็ควันหนึ่งเล่นไม่ถึงชั่วโมงส่วนใหญ่จะขุกอยู่ในช่อง YouTube มากกว่าแต่ไม่ใช่ช่องของตัวเองนะช่องของคนอื่น คือผมก็ไปไล่ดูช่องของคนอื่นนั่นแหละนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมดูเนี่ยเป็นฝรั่งที่เขาเล่นเกมอย่างเช่นถ้า Apex Legends น่ะผมจะดูชีฟ FPS อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีช่องที่ดูเป็นประจำเลยคือ The Broken Machine ที่เขาจะเล่นCall of Duty Warzone น่ะเล่นเก่งๆอ่ะนั่นแหละ Warzone เล่นโคตรเทพเลยไอ้คนนี้ครับแล้วผมชอบสไตล์ของเขาก็เลยนั่งดูทุกวันเหมือนกับเป็นคนที่แบบไปติดตามช่องของคนอื่นมากกว่าใช้เวลาอยู่กับช่องของตัวเอง ผมก็เป็นเหมือนน้องๆนี่แหละก็ดูช่องคนอื่นมาแล้วก็อยากมาทำแค่นั้นเองครับแต่ทำของตัวเองแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่อะไรแบบนี้เราก็ชอบไปดูของแต่ผมดูของฝรั่งไม่ได้ดูของคนไทยนะผมไม่ได้ติดตามพวกยูทูบเบอร์คนไทยเท่าไหร่ครับพวกเกมเมอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยดูแต่ของฝรั่งที่เรียกว่าดูใครแม่งเล่นเก่งผมก็ไปดูคนนั้นตอนแรกๆก็ไม่รู้จักมันหรอกแต่ว่าดูไปแล้วแม่งเทพดีว่ะแล้วสไตล์ของสตรีมเมอร์เขาก็นุ่มนวลสุภาพสุขุมนุ่มลึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบชอบนั่งดูFortnite ก็มีก็ชอบดูเอฟลี่อะไรอย่างเงี้ย AV XRY เอฟลี่คนนี้เล่น Fortnite เทพมากผมก็ชอบนั่งดูเขาSincerely hope that there's a fitting response from the opposition to really engage us in the big Facebook ผมก็พิมพ์ไปเลยตามชื่อจริงผมอะ THEERAPONG แล้วก็นามสกุลลุ่งพิริยเดช RUNG ได้มันยาวอะครับสะกดแบบนี้เดี๋ยวน้องก็แบบ Facebook ลองพิมพ์คำว่าธีรพงษ์ THEERAPONG ใช่ป่ะถ้าเจอคนที่หน้าที่ผมใช้รูปจอห์นวิกอ่ะผมใช้รูปคีอานูรีฟขึ้นเป็นตัวอวตารผมอ่ะเขาเรียกอะไรวะรูปโปรไฟล์มันก็พอดีมันมีเพื่อนมาถามว่าทำไมไม่ลงรูปหน้าตัวเองคือผมไม่ค่อยได้ถ่ายตัวเองครับไม่เคยเซลฟี่อะไรเลยแล้วก็เวลาไม่ได้ไปเที่ยวไม่มีใครถ่ายรูปให้อ่ะผมก็เลยก็ถ่ายตัวเองแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนดูทีนี้เพื่อนบอกทำไมมึงไม่เอาขึ้นโปรไฟล์สักทีเหมือนกับไม่เคยโชว์รูปตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยคือผมแบบไม่ค่อยได้เล่นไงไม่เคยเมื่อก่อนอาจจะสร้าง Facebook มาไว้ตอนที่จุดเริ่มต้นที่ผมเล่น Facebook นะผมเอาไปด่าเพื่อนครับเอาไปถล่มเพื่อนตอนนั้นเรียนมหาลัยแล้วมันเหมือนกับมันตั้งกวนขึ้นมาเหมือนไปบูลลี่เพื่อนคนนึงแล้วผมก็เลวซ้ำก็ตามมันไปครับ
โดยที่ตอนแรกผมไม่ได้ใช้ชื่อจริงด้วยแล้วก็ใช้เป็นตัวการ์ตูนอวตารอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าไม่เคยเปิดเผยตัวจริงก็ไปด่าเพราะว่าจะได้ให้เขาตามตัวไม่ถูกแต่ตอนหลังมันเหมือนกับมีการโพสต์ขายแผ่นเกมแล้วก็โดน Facebook ฟ้องขึ้นมาเหมือนกับว่าต้องการให้ส่งบัตรประชาชนแล้วก็รูปบัตรประชาชนหลักฐานว่าคุณชื่อนี้นามสกุลนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรเงี้ยก็ใช้นามชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วแต่ว่ารูปก็ยังไม่เคยอัพเพราะว่ามันไม่เคยมีรูปตัวเองที่มันดูดีอ่ะผมก็เลยไม่มั่นใจไม่กล้าเอาขึ้นก็พูดตรงๆเลยแล้วก็เลยหาโอกาสถ่ายตัวเองแบบเซลฟี่กับกากอ่ะแล้วก็มีอัพส่งให้เพื่อนดูเพื่อนก็บอกเอาขึ้นโปรไฟล์ไปเลยฮะมึงก็ยอมรับตัวตนที่แท้ทรูของมึงใช่ป่ะแต่สุดท้ายแล้วผมส่งรูปให้มันดูนะแต่ว่าผมเอารูปเคียนูรีฟขึ้นผมบอกว่าเนี่ยหน้ากูไม่ยังกวนตีนมันอยู่ดีรอมันเคียนูรีฟdamn it fuck That was good defensive pressure to give him less maneuvering. แต่น้องไปตาม Facebook ผมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อัปเดตอะไรเลยอะแต่ว่ามันก็มีน้องๆหลายคนที่เคยตามมาจากช่องเขาก็ตาม Facebook ผมอยู่นะเหมือนมีน้องคนหนึ่งทักเข้าไปในเฟซไม่ใช่น้องคนนี้อ่ะไม่ใช่น้องอ๋อน้องที่เล่นไอ้นี่ใช่ไหม Assassin's Creed ใช่ไหมคนนี้ก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่าคนไหนอ๋อ Fabinho and here's Son Heung-min it's Son Heung-min ทำช่องมันก็สนุกดีนะเพียงแต่มันจะให้โด่งดังหรือประสบความสำเร็จมันจะต้องเป็นคนที่เด็กๆชอบอะรู้ไม่รู้เด็กแม่งชอบแนวไหนแต่ส่วนใหญ่ชอบกุ้ยรู้เลยคนที่แม่งป๊อปปูล่าส่วนใหญ่เถื่อนและถอยและสะทุนอันนี้คือจากที่ผมไปนั่งดูวิเคราะห์มานะคุณจะทำยังไงให้ช่องที่แบบเล่นเกมของคุณได้รับความสำเร็จหรือคนที่โด่งดังผมก็ลองไปดูตรวจสอบดูกูไม่เห็นมีสตรีมเมอร์คนไหนคนไทยนะที่ดังด้วยความสุภาพครับก็จะมีพี่เอกเขาเรียกกันพี่เอกผมไม่รู้มันแก่กว่ากูหรือเปล่าไม่รู้แก่กว่าเขาพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ฮาร์ดแล็กอะไรนั่นน่ะฮาร์ดเบรกเกอร์หรือฮาร์ดล็อกเกอร์ผมไม่แน่ใจมันมี2ช่องมันมี2คนใช่ไหมผมไม่รู้คนไหนอ่ะคนที่ดังที่สุดในไทยก็พี่เอกเขาอาจจะไม่ค่อยพูดคำหยาบเท่าไหร่แต่ก็มีแบบเชี่ยซัดแต่เขาก็ไม่ใช่เป็นนักเลงสะทุนอะไรเขาก็จะเป็นแบบเด็กสุภาพใช่ไหมอันนั้นเขาก็ดังแต่ว่าเขาเป็นคนเหมือนกับคนรุ่นบุกเบิกอ่ะไม่เคยโชว์หน้าด้วยนี่เขาจะโชว์แบบใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยได้ตามเขาอ่ะผมรู้แบบคร่าวๆรู้แบบผ่านๆไม่รู้ลึกผมเคยดูคลิปของเขาอยู่แค่ไม่กี่คลิปเองพอดีก็ผมไม่ค่อยชอบสไตล์ที่เขาชอบกรีดการ์ดโบกเวกเล่นเกมแล้วแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันดูไม่สนุกเท่าไหร่ออกแนวน่ารำคาญ อันนี้ส่วนตัวครับไม่เป็นไรคนอื่นเขาจะคิดยังไงก็มันก็เป็นอันนะแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วผมชอบไปดูของฝรั่งมากกว่านั่นแหละไม่ใช่ว่าเพิ่งมาชอบตอนนี้นะตั้งนานแล้วครับดูเมื่อก่อนนี้ตั้งแต่สมัย YouTube 2008 2007 2008นั้นผมก็ดูแต่ช่องเกมของฝรั่งคือจากตอนแรกที่ผมฟังภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะตอนนี้จนฟังรู้เรื่องอ่ะจนฟังออกว่ามันพูดว่าอะไรมันสื่อว่าอะไรมันหมายความว่าไงอะไรเงี้ยหรือดูของฝรั่งอย่างเดียวครับเมื่อก่อนชอบดูไอช่องหนึ่งที่ชื่อว่า Frankie on PC in 1080p ชื่อไม่โคตรยาวเลย Frankie on PC นะเสร็จแล้วมันบอกว่า in 1080p นั่นแหละ in 1080p ชื่อโคตรยาวไอ้นั่นน่ะเขาจะเล่นเกมอะไรที่มันคล้ายๆที่มันเมื่อก่อนมันจะเป็นเหมือนต้นตำรับของ PUBG อ่ะแต่มันไม่ใช่ PUBG แต่ผมไม่รู้ว่าชื่อเกมอะไรครับฝรั่งเขานิยมเล่นกันมันคล้ายๆ GTA ในยุคเก่ายุคก่อนที่มันลงไปแล้วมันมีอิสระมัน PUBG นั่นแหละเพียงแต่มันไม่ได้กำหนดว่าจะต้องฆ่าหรือมีวงบีบมันลงไปปุ๊บไปฟาร์มของ
แล้วก็เก็บกระเป๋าเก็บปืนแล้วเจอใครก็ยิงแล้วก็มีการสร้างบ้านของตัวเองด้วยมั้งอะไรแบบเนี้ยดูไปมันคล้ายโลกของ GTA แบบรูปลักษณ์ของ PUBG อะไรเงี้ยผมไม่รู้ชื่อเกมอะแต่ผมชอบดูเขาเล่นแต่แฟรงกี้ก็หายไปนานมากนะผมไม่รู้เขาหายไปไหนเขาน่าจะรวยแล้วก็ไปใช้ชีวิตเงียบๆอะไรอย่างงี้จนล่าสุดเขาก็กลับมาโพสอีกแล้วอยู่ๆก็หายไปอ่ะผมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจความอินดี้ของเขาคือเหมือนเบื่อทำอ่ะคือรวยจาก YouTube แล้วเบื่อหยุดทำไป4 ปีเหมือนโน้ตอุดมอะครับประมาณโน้ตอุดมอย่างเงี้ยเหมือนกับเล่นเดี่ยวแล้วเบื่อแล้วก็หายไป 4-5 ปีก่อนจะกลับมาเล่นเดี่ยวใหม่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจคนพอเขาประสบความสำเร็จแล้วเหมือนเขาหยุดอยากจะหยุดพักหรืออะไรอย่างเงี้ยมั้งหาไอเดียเติมให้มันเต็มถังใหม่คงจะหมดมุกหมดก๊อกอะเหมือนเดี่ยวสุดท้ายตอนนั้นที่เขาก่อนที่จะหยุดไปมันเป็นเดี่ยว6ใช่ป่ะรูปของโน้ตอุดมก็เหมือนกับใส่กางเกงแล้วมันมีก๊อกน้ำตรงกระจูอะแล้วเหมือนกับแก้วมันไม่ค่อยมีน้ำออกมาแล้วมันเหมือนสื่อว่าเขาเริ่มจะไม่มีคลังมุกหรืออะไรแล้วหมดมุกอะไรเงี้ยเขาต้องไปเก็บเกี่ยวมาใหม่เขาพอเข้าใจโอ้ตอนนั้นเดี่ยว6ผมอายุเท่าไหร่เองครับอยู่มัธยมอ่ะโอ้โหอายุ10 กว่าปีครับน่าจะ11-12 ขวบ ต้องเรียกเป็นขวบอ่ะเพราะเราอ่อนมากตอนนี้เท่าไหร่33 ขวบโอ้ยเฮียกูจะตายอยู่แล้ว แป๊บหนึ่งโอลิกีฮะส่งโอลิกีลงไปชนาทิพย์สงกระสินเนี่ยมินามิโนะเปาตอเลสคือปกติผมเล่นวินนิ่งอ่ะมันไม่มีคนดูหรอกแต่ผมก็ชอบเล่นของตัวเองแล้วทีนี้ผมเปิดไลฟ์ไว้ก็กะให้มันเป็นการบันทึกไปด้วยแค่นั้นเองครับแต่ผมไม่ได้คิดว่าจะมีใครมาดูแบบบางทีเราก็เปิดไลฟ์ไว้แบบอยากพูดคุยอ่ะเผื่อมีน้องๆเข้ามานั่งคุยกันแค่นั้นเองครับมึงไม่ต้องสนเกมที่กูเล่นหรอกกูแค่อยากคุยกูเหงา กูไม่มีอะไรเลยครับแค่เหงาอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอบนั่งเช็ครายชื่อดูดีกันว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะกริสมันโมซาล่าไม่พร้อมใช่ไหมมาเน่โอเคอยู่ซองฮึนมินโอเคกริสมันโอเคสำรองไปเฮ้ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรนะช่วงนี้เงียบเหงาครับชีวิตผมก็รอวันเสาร์อะประเด็นใหญ่สุดคือผมตั้งหน้าตั้งตารอวันเสาร์ลิเวอร์พูลเตะกับเรอัลมาดริดอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เองครับผมชอบดูบอลน้องไปแล้วเหรอรับแอดผมหน่อยในไลน์ผมขอชื่อ Facebook พี่เรียนสายอาชีพเก่าแล้วนี่หว่าไอเวนในไลน์น้องรู้ได้ไงไลน์ผมอันไหนผมยังจำของตัวเองไม่ได้เลยครับเอาชัวร์ได้ไงว่าทำไมน้องถึงแอดไลน์มาไม่มีอะไรเด้งเลยนะน้องแอดมาทางโทรศัพท์ใช่ไหมมันมี2 เบอร์ที่อยู่ในลองแอดมาทั้ง2 เบอร์ครับเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าไอ้เบอร์ที่ผมใช้อันหลักเนี่ยมันคืออันเบอร์ไหนครับไม่มีอะไรเด้งมานะน่าจะใช้096อะ713ตัวเนี้ยลองแอดไอ้ตัวนี้มาผมก็จำไม่ค่อยได้ครับมันมีการเหมือนกับเปลี่ยนไปใช้อีกอันนึงเป็นหลักก็จำสาเหตุไม่ได้เหมือนกันผมก็เปิด2 เครื่องแล้วนะแล้วใช้ไปใช้มาก็ลืมครับว่าไอ้ที่ใช้อยู่เนี่ยมันเป็นของเบอร์ไหนกันแน่ไอ้085น่าจะไม่ได้ใช้ละมันมีอยู่มันมีไลน์แต่ว่าถึงผมไม่ได้ใช้คุยกับคนอื่นหรือรับแอดคนอื่นนะแต่ผมก็ใช้เป็นเหมือนกับเป็นคลังเก็บเวลาจะส่งอะไรไปหาตัวเองผมจะส่งไประหว่าง2 อันเนี้ยส่งไปที่ไลน์อันเก่าเพื่อเก็บข้อมูลเอาไว้ใช้ประโยชน์น้องแอด096นะหรือไอน้องแอด096นะครับแอดไลน์อ่ะใช้เบอร์096 713 4760
เชี่ยเชี่ยยิงดิโอ้โหซอนฮึนมินครับไหนดูแป๊บนึงไม่มีน้องไม่มีอะไรมาเลยในไลน์ผมอ่ะเขาดูในไอ้นี่สติ๊กเกอร์ตีมการแจ้งเตือนบัญชีใช่0967134760นะเบอร์นี้ที่เป็นไลน์อันหลักที่ผมใช้นะครับแอดมาผมรับหมดเผื่ออนาคตน้องเล่นเกมอะไรเดี๋ยวผมจะขอไปเล่นด้วย มันมีเพื่อนจากที่แบบรู้จักคนไทยใน Overwatch แต่ผมก็ขอไลน์เขาไว้นะคือเผื่อวันหนึ่งจะเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีการนัดกันครับเป็นคนที่รู้จักผ่านเกมนะไม่ได้รู้จักในชีวิตจริงอะครับแต่ขอไลน์ติดต่อไว้คนไทยเหมือนกันเจอใน Overwatch เหมือนกันนะแล้วก็มีการแอดเอาไว้ส่วนใหญ่ก็เป็นคนดีๆทั้งนั้นนะไม่ได้เกเรที่ผมพบอะเพียงแต่ชีวิตแต่ละคนเขาก็มีหน้าที่ของเขาไปมีงานต้องทำมีอะไรของเขาไปก็เลยไม่ค่อยได้เล่นแล้วผมก็ไม่ได้เล่น Overwatch แล้วช่วงเนี้ยหยุดไปเลยอ่ะหยุดเอาดื้อๆเลยเบื่อก็เบื่อมันไม่มีอะไรจริงๆไม่ใช่อะไรคือผมจะรอ Overwatch 2เลยจริงๆนะรอเลย Overwatch 1ไม่เล่นแล้วเชี่ยรอภาค2อ่ะแม่งก็ไม่ปล่อยมาสักทีก็ปล่อยให้เล่นแต่อะไรเบต้าเสร็จแล้วคุณก็ปล่อย Overwatch 2ให้ใน Overwatch League อ่ะในลีกอ่ะคุณแข่งด้วย Overwatch 2คนไปดูเขาก็อยากเล่นแต่คนทั่วไปได้เล่นแต่ Overwatch 1อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยแฟร์ครับมึงก็ปล่อยออกมาสักทีดิวะเมื่อเขาจะดู Overwatch League ไปเพื่ออะไรอารมณ์แม่ง Overwatch 2แบบเขาไม่ได้เล่นยังงงอยู่เลยมันยังไม่สมบูรณ์เข้าใจอยู่Oh, that is lovely footwork. Oh shit. Phillips gets rid without sophistication. Fidelcation. อ้าวน้องพิมพ์อะไรมาลืมไปผมแอดไป2เบอร์เลยครับไม่มีจริงๆนะเพราะอะไรครับไหนน้องเอาเบอร์ของน้องมาดิน้องพิมพ์มาเลยไม่มีอะไรเด้งขึ้นมาเลยครับปกติถ้าแอดมาถูกแอดมาเนี่ยมันจะไอ้น้องเห็นป่ะว่าหน้าผมมันจะขึ้นคำว่าทีละพงษ์ THERAPONG แล้วก็ underscore RUNG อันนี้ชื่อไลน์ผมตั้งชื่อด้วยชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับแต่มันพิมพ์ได้แค่นี้ไงมันพิมพ์ได้ตัวอักษร20ตัวมันยาวเหยียดทีละพงษ์ครับ THERAPONGแล้วก็จะมีหน้าแบบหน้าเคียนูรีฟขึ้นไม่ใช่ฮะหน้าตัวกูนี่แหละเคียนูรีฟใน Facebook Oh fuck Great strength too strong for his opponent Click ไม่มีอะไรมาเดี๋ยวผมแอดไปก็ได้ No that is pretty much the end of thatเจอกับลีดอยู่ในเตะทำไมมันตึงจังวะเรียบร้อยเอริก บราวน์ ฮอลแลนด์ผมไปก่อนนะพี่เขาเรียกรวมพล0933718754โอเคครับเดี๋ยวผมแอดไปนะเดี๋ยวผมแอดไปไม่มีปัญหานี่ไม่มีอะไรมากเพื่อนด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับมันคง933-718-954เจอแล้วครับนพดล
นพเดชใช่ป่ะน้องชื่อนพเดชใช่ไหมนพเดชสอนพิมพ์หรืออะไรสักอย่างสอนพิมพ์นพเดชใช่ไหม โอเคผมแอดไปแล้วนะนพเดชจ้า And the second half gets underway. Deftly done. โอ้กี่โมงวะเนี่ยมันจะ2 ทุ่มหรือยังใจจดใจจ่อ Leads. ยังไม่1 ทุ่มเลยนี่วะ Brilliantly orchestrated by the manager. โอเคน้องไปแล้วนะเดี๋ยวผมถอนไมค์แล้วนั่งฟังผลกระแสต่อผมชอบเพลินๆนี่ Click tries to get it forward quickly. เมื่อก่อนที่จะมาไลฟ์ก่อนที่จะมาเล่นทำ YouTube นะผมก็เล่นวินนิ่งแบบนี้อยู่แล้วครับคือเล่นแบบนี้แหละมาสเตอร์ลีกแล้วก็เล่นแต่ว่าคือนั่งเล่นอยู่คนเดียวทั้งวันอะไปเรื่อยๆอะไรที่เพลิดเพลินที่สุดแล้วผมเล่นภาค 2016 ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะก่อนนู้นก่อน 2018 อะในปี 2015 2016 2017 ผมเล่นอยู่ภาคเดียวคือ 2016 ครับผมมาเริ่มต้นมาสเตอร์ลีกใน 2016 เลยภาคที่มันเป็นเนย์มาร์อยู่หน้าปกแล้วก็เป็นบอลสีทองผมเล่นภาคนั้นยาวมากคือภาค 2017 2018 ออกแล้ว2 ภาคนะผมก็ไม่มาครับผมเล่นอยู่ 2016 อันเดิมคือเล่นมาสเตอร์ลีกอันเดิมอ่ะเพราะว่ามันต่อยอดมาไกลมากแล้วตอนนั้นผมเล่นเลสเตอร์ผมจำได้เริ่มต้นด้วยเลสเตอร์แล้วเล่นจนยาวมากอ่ะคือเล่นจนในเกมมันเป็น 2,000 ปี 2030 40 กว่าแล้วมั้งผมจำไม่ได้มันไม่หลายปีมากหลายซีซั่นจนตัวละครมันเก่งหมดแล้วก็ไม่เหลือตัวดังๆที่อยู่ในไอ้นี่แล้วอ่ะมันเป็นตัวเด็กหน้าใหม่หมดครับคือผมเล่นแบบไม่ให้ตัวเก่ามันวนกลับมาได้คือถือว่าเป็นเหมือนชีวิตจริงครับคือไปแล้วไปเลยรีไทร์แล้วจะไม่กลับมาอีกของจริงนี่ก็จะกลายเป็นชุดที่มันแบบเป็นนักเตะที่ไม่รู้จักเลยครับผมไม่รู้จักเลยแต่ว่าเก่งมากมัน93 94หมดอะโอเวอร์ลอมันเก่งหมมดเลยครับผมจำได้ว่าผมเล่นเมสซี่จนแบบความเก่งของเมสซี่กากมากแล้วอะคือมันดรอปดาวลงมาแต่ว่าผมไม่ได้ปล่อยขายไงยังเก็บไว้อยู่จนเขารีไทร์แผนสตาร์ทไปทีนี้พอผมเล่นภาคนั้นอ่ะมายาวนานมากมันก็เลยเบื่อครับผมก็หายไปพักหนึ่งเลยก็ไม่แตะวินนิ่งอีกเลยครับเพราะเวลาผมอยู่ภาคไหนอ่ะผมจะขุกอยู่นานมากจนเนี่ยพอแล้วก็ยังดูบอลอยู่นะผมยังดูบอลไม่ได้เลิกดูนะเพียงแต่ไม่ค่อยได้เล่นวินนิ่งนั่นเองจนมาพี่ผมมาซื้อ 2020 แล้วก็เพื่อนเอาให้เงินมาซื้อภาค 2021 คือถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่ให้เงินมาซื้อผมจะเล่นภาค 2020 ต่อไปนะแต่ว่าเล่นมาสเตอร์ลีกนะครับมีแค่ไหนแค่นั้นนะผมชอบเล่นมาสเตอร์ลีกแค่นั้นเองตัวละครน่ะจะไม่ถูกอัปเดตก็จริงเพราะว่าผมไม่ได้ลงออปชั่นไฟล์หรือแพทอะไรเลยครับเล่นแบบ default เล่นแบบดั้งเดิมของมันเพราะว่าผมมองว่ามันโหลดเร็วสุดเวลาถ้าเราลงแพทลงอะไรไปมันโหลดช้าครับมันเหมือนมันจะรันหาข้อมูลที่อยู่ในเครื่องเราอะไรที่เราอีดิทเข้าไปอ่ะมันจะสมจริงขึ้นก็จริงนะแต่ผมรู้สึกว่าแม่งจะมีปัญหาแบบบางทีมันเกมเวลาผมเจอบางสโมสรมันคล้ายๆว่าเกมมันแครชมันดับมันไม่ยอมรันเกมนั้นให้ผมก็เลยแบบว่าเล่นแบบเบสิกพื้นฐานของมันนี่แหละที่เกมมีให้ครับไม่มีปัญหาเรื่องเสื้อเรื่องสโมสรเรื่องตาอะไรไม่ต้องสมจริงก็ได้ให้เรารู้ว่าเนี่ยแหละคือลิเวอร์พูลครับชุดแดงก็โอเคแล้ว It seems obvious that the plan is to try and get their passing game going again but not with that lack of quality Danger averted for now
ถ้าไม่ลงแพทลงอะไรมันจะโหลดเร็วมันไม่ต้องอ่านข้อมูลอะไรครับเป็นข้อมูลแบบเบสิกของเขามันเป็นมา5-0แล้ววะLeave it clear. Oh, that's neat. Ginter. Shutter. ไม่รู้จะทำยังไงมันไปไม่ได้ฮาแลนด์โอ้โหฮาแลนด์ยิง4ไม่ได้ดูเลยวัวแต่โม้ครับผู้ดีดไม่มีลีดยูไนเต็ดไม่มีโอกาสยิงเลยพลุนไปอย่างนี้เรื่อยๆครับก็เพลินๆไปคือเล่นสนุกแต่มีโปรเกรสมันไม่ใช่แค่เหมือนกับเปิดมาเอ็กซิบิชันเจอกันแล้วก็จบเมื่อก่อนเล่นอย่างนั้นแต่ว่าพอถึงวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าอยากให้มันมีอะไรต่อเนื่องครับก็เล่นมาสเตอร์ลีกแล้วมันก็ติดใจมาตั้งแต่นู่นสมัยยุคโบราณแล้วผมส่งไอ้กินเทอร์ลงจนมันไม่ไหวละมันลงมาหลายนัดติดครับมินามิโนะส่งกระสินเพื่อนผมมันก็บ้าไม่รู้อยู่ดีมันก็เหมือนกับอยากให้ผมเล่นภาค2021เพราะว่ามันจะเล่นแต่สุดท้ายแล้วเขาส่งเงินไหมผมซื้อเกมนะผมก็ซื้อ700 บาทตอนนั้นอ่ะมันออกใหม่เลยผมก็บอกคุณบ้าอะไรขนาดนั้นเกินไปก็ไม่ต้องก็ได้แต่สุดท้ายผมก็ซื้อเขาให้เงินมาบอกซื้อเลยแล้วก็เล่นแต่ทีนี้เขาต้องการเล่นเพสออนไลน์ครับซึ่งเป็นวิถีที่ผมไม่ได้เล่นมันเป็นอะไรที่มันต้องมีแบบคล้ายๆเหมือนฟีฟ่าออนไลน์อะครับโหมดออนไลน์อะมันจะต้องซื้อนักเตะเล่นไปเรื่อยๆเพื่อพัฒนานักเตะสโมสรแล้วไปแข่งกับคนอื่นซึ่งเขาอะตอนนั้นเขาติดกันอยู่มันจะติดแต่ผมไม่ได้เล่นแบบนี้ไงผมจะมีเกมผมจะเล่นแค่ Master League กับ Become a Legend อะไรเนี่ย Become to Legend BAL ใช่ Become a Legend นะโหมดนั้นอะเมื่อก่อนผมก็เคยเล่นแต่ตอนนี้ชอบ Master League มากกว่าคือชอบตัวตนที่มันนักเตะมีอยู่จริงๆอ่ะแล้วก็สร้างทีมของเราเองทีมในเทียโก้เล็กซานเดอร์อาร์โน He's trying the shot. It's broken loose. Hit into the middle. Defending of the desperate variety. It meets it first time. These early exchanges have been frenetic. Looks like we have a proper game. That's clear cut. It's a free kick. สุดท้ายแล้วเพื่อนคนนี้ถามว่าหายไปไหนไม่รู้เหมือนกันครับไม่เปิดเพย์4อีกเลยไม่เคยเห็นเขาออนอีกเลยคงจะไม่ว่างอ่ะหายจนกลายเป็นตำนานชีวิตหรือเสียชีวิตไปแล้วผมก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะไม่ได้ติดตามเลยไม่มีเบอร์เขาส่วนตัวแล้วก็เจอกันในเพย์4นี่แหละแล้วก็มีชื่อเขาออนไม่รู้คุยกันยังไงจำไม่ได้ครับGood ball, it's going for goal. Sambo Anguissa
Sambo Anguissa plays it forward. Lookman, he's through. ตอนนี้เขาก็หายไปแล้วเขาไม่ได้เล่นอีกแล้วก็ครั้งสุดท้ายที่ผมชวนเขาเล่นก็คือ Apex Legends แล้วเขาก็งอแงเหมือนจะไม่เล่นอ่ะเขาไม่ใช่สไตล์มั้งผมก็บอกมาเล่นกับกูหน่อยคือ ใจผมก็รู้ว่าเรียบร้อยพลาดกันเองใจผมก็รู้ว่าเขาไม่ได้เล่นอยู่ทุกวันหรอกเขาก็การเล่น Apex Legends ครั้งนี้อาจจะเป็นการเล่นครั้งสุดท้ายกับเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หมายถึงว่าจะมีใครตายนะแต่รู้เหมือนรู้ว่าเขาจะต้องหายไปอ่ะไม่ได้เล่นเกมอีกอะไรเงี้ยก็จริงๆด้วยแล้วตอนนั้นคือ Apex ที่เล่นด้วยกันคือครั้งสุดท้ายที่เล่นกับโน้ตเล่นโน้ตแล้วเขาก็หายไปเลยเกมนี้ก็เป็นเงินที่เขาซื้อให้ครับแต่ถามว่าถ้าเขาไม่จ่ายให้เขาคือผมไม่ได้อยากได้นะเอาจริงไม่ได้อยากซื้อเกม PES Winning Pro Evolution Soccer อันเนี้ยภาค 2021 เพราะว่าผมมีภาค 2020 อยู่พี่ชายผมกดซื้อไว้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกพี่ผมเล่นตอนแบบคือปกติพี่ชายผมชอบมานั่งเล่น Exhibition นี่แหละแข่งกับบอทแบบซูเปอร์สตาร์โอ้แม่งชุดMohamed Salah cannot be a happy chappy, and you can understand why. The run was stoic, and it should have been heroic. Hardly anything between the sides, and it's 1-0. Foot in. Oh, he's going to be pulled back for that one. Fulham are a real credit to themselves in picking up a point against one of the league's big hitters. And they pick up all three. Mohamed Salah has been included in the starting 11 for the first time in some weeks. Now it's Mane. Going through. Oh, fuck. Liverpool get it back again. Mohamed Salah, and it's Griezmann. Beautifully done. มันไม่มีใครมาช่วยครับมันก็ไปยืนประจำตำแหน่งมันหมดเลยแล้วกูก็จ่ายบอลไม่ได้อ๋อฟาแล้วผมก็นึกว่าน้องชินเซนโดSimplicity itself. It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats. They knew, and yet they didn't heed, and they paid the price and deserved to. Liverpool get themselves a 2-goal cushion. Well, that second goal has given them so much more command. He certainly caught him there. It's a free kick. เดี๋ยวผมไปพิมพ์ส่งตอบพี่แป๊บนึง
Mane, right through the middle. And the shot! Oh, the ball's come loose. And another time. Oh, denied brilliantly. Mohamed Salah really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was. And here's Mohamed Salah, and here's Mane. That intervention was very necessary. Le Marchand. And it's played forward. More than Mitrovic has got himself a free kick. Going for goal! Oh, that's fabulous! About as smooth as it gets! Deep into first half stoppage time, a crucial goal! And he's produced a beauty. This is... And that'll be the final action of the first half. So a really good half of football, 3 goals and just one separating them. It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it? I mean, from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them that the next... Up to meet it! He's doing well to get his head on that, but couldn't score. Well, plenty of moving targets to pick out in the box. Obviously increases the chances of the ball being met like that by someone. Knockout. It's out for a goal kick. Good challenge, he just stood firm. Now it's Mitrovic. And Mitrovic! Oh, my word, that is fantastic! Sumptuous finish, an absolute joy! They have grabbed themselves an equaliser. Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too. That was all very well drilled. We have a pop! And the ball's come... Oh, real danger here! Now it's Mitrovic, and he has been fouled there. Thiago has been told to walk, and he needs to be wary of his reaction now. He wouldn't want to risk further sanction. There are a few waiting for it. He wasn't very far from making something happen by himself. Lovely to see. Liverpool come into this game off a rampant performance last time. Mood is good. Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then. A couple of his teammates were very annoyed. Robertson. And here's Son Heung-min. Defence has got rid of that. Lookman.
Forward it goes. Can't get the better of his opposite number. And it's been taken straight back. That's not going to make it. And here's Son Heung-min. Now a chance to break. And it's Mitrovic. Van Dijk simply had to make that count, and he did it with some authority too. Wonderful. Seri goes looking. Dinks one in. That's a decent ball. Oh, he's in! He's gone for it! And no, he couldn't find the finish. It's a very watchable game, isn't it? Any goal from here could well be the winner. Liverpool are able now to make their substitution. It's been on the cards for a few moments now. Yeah, it's pretty obvious as to who was going to be taken off. His energy levels began to sag, and he was never going to last until the final whistle. It's pretty clear that he's being singled out. Well, Son Heung-min! Oh, should have put that away. Up he gets! Goal at his mercy, and somehow he's missed it. Tete. Great strength, too strong for his opponent. Well, what we're witnessing now just goes against the grain. They're not going to get back into the game like this. Son Heung-min, over to the left. Shoots! This could fall anywhere! Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling. Salah. Hoists it forward. Seri, who has made his impact already. Chip through, and he's there to cut it out. Van Dijk. And time is up. A very good game of football. No winner, but both sets of fans have got their money's worth. Fine entertainment. And ends all square. And after all of that, Jim...
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven. It doesn't get a whole lot better than this. The conditions are utopian. The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated. Truly, this is pristine, and the level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd. They know it means so much, and they also experience between them a great sense of privilege at being able to attend this most special of games. It is a venue this which simply adds to the spectacle of the game it stages, one of the most impressive arenas in this part of the world. Chelsea are suffering right now from a consistency they could well do without. Rather unwelcomely, they are consistently winless. Well, if ever a win was needed, Peter, then they'd obviously like it to be here. However, there's no need for them to get over-anxious about their current run. They have to retain a composure about their work and get back to what they're good at. Should they rekindle a full commitment from every individual, if they don't win this one, they could well win the next. They have to maintain belief. As you can see, we've already started here. So the signal to start the final round of fixtures in part 1 of 2 this season. Liverpool are having a tough week. It is a crazy schedule for them. Yeah, it's a tough spell, and guarding against fatigue for the players is... Oh, real danger here! Mane has a hit! Decent enough try. Kante drives it forward. Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high. And what do they try to achieve? Well, it's obviously a move to push the opposition wide men back and give them more to think about. That has put a stop to that. And it's Ginter. He's left his man. Keeper sees it all the way. Liverpool are unbeaten on the road so far. Mane. Griezmann. Jordan Henderson plays it back. Has a hit! Oh, that's a fine save! Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with. Christensen can get it clear, and it's Shaqiri. He's there to receive it. Ginter opts. It's Salah! Kovacic has been included in the starting 11 for the first time in some weeks. Has he found his man? And here's Ziyech, now surely, and he's Pulisic! It's in! Look, there are always tactical adjustments for any coach to make at half-time, but when your star man gives you a critical lead just before the break, everyone will be paying extra attention. It really is the ideal time. And
moment that needed composure, and he had plenty of it. I just thought he knew exactly what he was doing by feigning to move one way and then readjusting back. Controlled trickery. And it's half-time here. So there you have it, a close-fought half of football. Still had its moments, and ultimately produced just one goal. More than decent game up to now. Not the most convincing of displays. They could certainly do much better than this. They'll want to keep things simple, build up their confidence and not rush into mistakes. And we're already back underway here. Well, I'm sure the managers talk the talk, and now it's time for these players to walk the walk and deliver a rousing response to a rousing team talk. Emerson, and it's played forward. Griezmann. Ginter. Just brushed off the ball there. Liverpool settled for a point from that gripping game last time out. Griezmann gets it back. Now it's Mohamed Salah. Now it's Roberto Firmino. Emerson plays it forward. And it's Ziyech. Matip battles to win it back. Firmino. Well positioned to make that interception. Ziyech. Sergio, what are you thinking? Well, there'll be no accusations of a lack of effort. They're giving as good as they get when it comes to chances. Mohamed Salah goes looking. Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter. Well, hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim? Well, there's no two ways about it. This is what they have to do. And it's been taken straight back. Firmino. Oh, it's opened up nicely for him. Chooses to go back. Clears it out of harm's way. Oh, no, that's not the ball he wanted. Ziyech. A real chance to break. Has he picked him out? Oh, good ball. Being played forward. And play for a throw. Final checks on the touchline. A change about to occur. Well, he's worked so hard for his side, as you would expect, but you couldn't help notice that he was starting to labour a bit, so it's no surprise. And it's Salah. And they've got it back as soon as they gave it away. Emerson. Conte. There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they? And now they can launch a counter. Finds himself eased off the ball. Salah. Ball needed to be better there. It's a wasted chance. Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue this situation, and it needs to be any time now, really. Chip through, gets away from his opponents. He's had a goal! Volleyed effort. Listen, I'm not sure he had to go at that first time, but at least he showed some good confidence.
Gets up to head it! And that is it. The referee has seen enough. Well, that is not the outcome they were after. A truly disappointing defeat. What are your thoughts on today's game then, Jim? That's a fairly demoralising loss. They hardly threatened, and this was about
Well, good afternoon, everybody. It is terrific to have you along for our live coverage of this eagerly awaited contest. It should provide some terrific entertainment on what is turning into a rather imperfect afternoon. The weathermen rarely get it wrong, and they have warned us that there is rain on its way. Shouldn't be bad enough in any sense meaningfully to impact on the game of football, but it is a factor to be taken into consideration. Plenty of other factors, of course, principally each side's concern for the strengths of the other. And this must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world. It really does have a very special feel to it. Mane with a shot! Cleared without complication. Shaqiri. He's had shot at goal! A great save, real class. Mane simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance. Dele Alli knocks it away. Mohamed Salah. Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending. Crowd appreciates good football all round there. And here's Roberto Firmino. Shoots! They've scored! Lovely goal, perfect poise to set himself for the strike. Well, that has certainly made things interesting. Alderweireld. Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high. And what do they try to achieve? Well, it's obviously a move to push the opposition wide men back and give them more to think about. Turns and Firmino! It's in! Hot knife through butter. They have done it again. Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway. Liverpool take a 2-goal lead and things should be comfortable from here on in. Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here. Liverpool come up with yet another first-half goal. It's quite a habit they're in. Mane going full steam ahead down the left flank. And it's Kane. And here's Dele Alli. Gets away from his opponents. Oh, he's got a crucial block in there. Firmino. And here's Mane. Over to the left. Real chance! Gets wrestled off the ball. Mane hits one! They are rampant! All too easy! They are in danger of disappearing out of sight! Oh, high-quality goal, lovely first touch, sumptuous second. 3 without reply. This is becoming a stroll. Hoists it forward. He's got through. Oh, real chop has a pop. It's in. And they're at it again in double quick time. Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too. That was all very well drilled. He's made it 3. Quite a day at the office for him. That defence must be sick of the sight of him. He's been persistent and ruthless all game. He just hasn't stopped working. It's become a case of men against boys. Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned. I'm not sure they can gather themselves. And here's Mohamed Salah. And here's Roberto Firmino. He's had a shot! Really well taken goal. And already
looking to run away with it. Well, I wasn't expecting them to go this big, Peter, but they have been superb. Liverpool totally rampant here. Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way. Mohamed Salah, and it's Ginter. Oh, that's neat. This could spell danger. No messing about, just bludgeoned away. Now it's Kane. And that is going to be the final action of the first half. Well, that flew by. It was breathless stuff. It's been one-way traffic here after the first 45 minutes. A relentless barrage that looks set to continue. Yeah, I think the first half performance that showed attack being the best form of defence. If they're in the face of the opposition that much, then there's little they can do in return, and I'm not... Firmino! Sticks it away! And again, they pile on the misery. Well, I think we've gone past humiliation now. This could be doing some real psychological damage. He snaffles his third, and that earns him the match ball. Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating in front of the goal. What a display. What a player. And the defence can get it clear. Winks goes looking. Oh, he's managed to get himself offside. Liverpool are making a change now. Defence has got rid of that. Mane unable to make it happen for all his good intentions. Liverpool are looking to put things right here following their narrow defeat. Dele Alli tries to get it forward quickly. Kane. Mane already with a hat-trick. And it's Firmino. Mane is effectively being marked out of the game here. Well, he helps. Oh, real... And the shot! That has faded wide. Another example of how comfortable this team is on the break. Reguilon switches it towards the other side. Lucas Moura puts it back. And he's certainly caught him there. It's a free kick. And he's produced a beauty. They're still trying to make a game of this. Salah. Ginter pumps it into the area. Needs a bit of penetration to go with all this possession. And it's played forward. That's a throw. The changes then in quick succession. This defence is wary about opposition pace. So they're just not getting too tight. Yeah, they know that if they step up, their keeper could get a whole lot busier. Lucas Moura. Now it's Kane. Ginter battles to win it back.
Well, the crowd clearly like what they just saw. Some real no-nonsense defending. Tottenham can't seem to retain possession. Has a pop! No, it's wide. OK, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break. Aurier. And it's Dele Alli. Forward it goes. Oh, that is asking for trouble. Shaqiri. Shaqiri, who does have an assist to his name. Ginter. Salah. Now it's Mane. And Mane! This could fall anyone. And they've been caught out here. Looks to drop one in. Goes for goal. He scores! This is as ruthless as it gets. Yeah, and by the looks of it, there may be still more to come. Tottenham are able now to make their substitution. It's been on the cards for a few moments now. Tries to switch the play. So that's it. It is all over. Liverpool enjoy their perfect day. For their victims, it is entirely imperfect. Comprehensive winners of a one-sided contest. So what do you take away?
Well, good evening to you wherever you are in the world. We are just about ready for the action here. Kickoff is imminent. The teams indeed with us very soon, having exchanged their various pleasantries. What I have to tell you is that the weather may not be great for the duration of the... Firmino! Hoists it forward. Cooper. Oh, real danger here. Keeper's got good distance on that. Shackleton. Rodrigo. Loose ball, who's going to get there? Klich. And it's played forward. Cooper gets it back. There's a long ball. Forward it goes. Now it's Mohamed Salah. He's left his man. Going for goal! Well, that wasn't too dissimilar to the previous attempt. They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good. Questions were asked, but he's given the answers. Done very well to intervene. Gets it upfield. Van Dijk does well to read it and intercepts. And it's Griezmann. He's in space and looking for options. Has a pop! The breakthrough strike! All over in seconds. That's what they can do to you. Yes, the turn and finish is to be admired, but what about the sense of urgency and desire to move the ball with such pace on the break as soon as it was retrieved? Big occasion, big goal, crucial lead. Driving on, a real charge here. Lovely bit of skill. He wasn't very far from making something happen by himself. Lovely to see. That needed to end with efficiency and incision, and we got neither. That's a throw. Good challenge, he just stood firm. Griezmann battles to win it back. Shackleton. Oh, the ball's come loose and the chase is on. Origi gets it back. Ball through needs to be good here. Gets the better of his man. Chooses to go back. Now it's Roberto and Firmino! Cleared without complication. Well, the crowd clearly like what they just saw. Some real no-nonsense defending. Oh, good interception. Cuts it out. That's a Thiago! Big relief, it just needed better contact. Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break. And it's been taken straight back. Robertson has set up one goal so far. The referee brings the first half to a close. So there you have it, a close sport half of football. It still had its moments, but ultimately produced just one goal. A more than decent game up to now. How would you review the first half? Well, Peter, there really hasn't been an awful lot to separate the two sides.
one goal scored from a breakaway, and that's it. So I'm expecting the second half to start in this manner too, and this is by no means decisive, and there's plenty of time left to get back. The referee's awarded a free kick. Could be a shooting chance! It's broken loose. Origi takes control of it and he's on the move. There's Roberto Firmino. Cut out in the nick of time. Phillips. Pablo Hernandez. Rodrigo. He's got away. It's Rodrigo! It's in! And the second half is off to a flyer. That really is quite fabulous. All his own doing. Rodrigo showed real composure then. I mean, how often do you see a player do everything right until he gets into the box, only to completely kind of fluff the finish? Not him. And that has added a whole new complexion to the game. Well, look, Peter, who knows what's about to happen from here? I doubt this will be the final score, though. Cooper goes looking. Click. Now it's Rodrigo. Bit of an appeal, but nothing doing. Great strength, too strong for his opponent. And the break is on. Fired in, tries the volley! Oh, that is rather wayward. Another example of how comfortable this team is on the break. Ball's loose, who's getting there? Mohamed Salah. Hits one! There's a goal! And they've got their lead back. Speed of thought, efficiency of movement, and certainty of outcome. Well, considering he has a bit of a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been picked up then. It was both careless and costly from where I'm sitting. Liverpool get themselves into the lead. He's just gone and reminded us yet again of what a threat he carries. Talk about singling someone out. Well, closing him down first, Peter, is a very necessary step in preventing them from building attacks. Big chance! In he goes again! Oh, nearly, but nearly is nothing. Alexander-Arnold certainly could have and should have made more of that. Rodrigo needed to come up with a better ball. Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can revisit that further on. It's a great ball. Oh, that's a fine challenge. Well, it's good stuff. This is better. Well, hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim? Just has to be done. Has a hit! Steps away! 2 ahead, late in the day, game over surely. And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly. Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example. Great contact, and the keeper had very little chance. He's made it 2, and no doubt he's hungry for more. So the lead now is 2. Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way. Chance! And another time! He should have put that one away. He'll be fuming with himself for not converting. He could have killed it off. Jordan Henderson has brushed off the ball there. And it's Salah. The final 5 minutes.
chance! And it's there! And they are pulling clear here. Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway. He's made it 3. Quite a day at the office for him. This is one of the best performances I've seen in a while. He's practically taken on this team single-handedly, and they don't know how to stop him. Yeah, it's about time I think we saw some activity from the bench, but it's debatable as to what level of impact can be made from here. It's pretty late. So now the difference is 3. Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here. Shoots! Oh, smart save. Now it's Henderson. Goes for goal! And the ball's come out. Has a look and plays it in. And he's straight offside. So that's it. It is all over. Liverpool, very much the dominant side, almost the only side. Every time they got on the ball, they looked like scoring. It is a landslide. Your final thoughts, Jim?